ndaguthaitha ugathara muoyo wakwa. Ungikona ndigiceirio ni uru kana uru unjohetie, ndaguthaitha Ngai ukahundura maguru makwa. Twerwo ni maandiko ati tugatoragia uru gutanakia, Ngai ukarekaga hotanage ona kwina nduma, ukareka hotanage ona gutakite. Ngokiraga ndi muhotani, ngokiraga ndi muhotani. Tumaga ngatoragia uru, tumaga ngatoragia uru. Ngai witu gitira, no gitire muoyo wakwa, nigetha ngakinyia miaka yakwa ya ukuru gutungatite na ngaciara andu aingi kigongona-ini. Gitagira uru wothe Mwathani, gitagira Mwathani. Nindetigithukania na iroto ciothe cia kuninana, nindetigithukania na uru wothe wa guthugundu, nindetigithukania na kihao giothe gia kurehererio. Gitira muoyo wakwa, ungikona uru mbere Ngai ukahitha, tondu ni uri tha na wi mutugi. Tufiche Mungu wetu. Ungikona uru mbere Ngai ndaguthaitha ugatuhitha. Ungikona tuohetio ni uru mbere ugatuhundura maguru maitu. Gitagira Mwathani cioneki irio tuhete cia gukinyanira, Mwathani cigitagire. Wega waku uria utuigeire mbere ugatunengererie, na ni turi kugathaga muno na nyimbo na thaburi. Tuhotithie kuhoyaga, tuhe wega na wendo wa mahoya, nigetha Ngai uture uturigiceirie. In Jesus' name. Thank you Mwathani. Kama uko pale na ungependa kuokoka, ungependa kupatiana maisha yako kwa Yesu, njoo hapa tukuombee. You want to give your life to Jesus? Leo unasema mimi nitapatiana maisha yangu kwa Yesu. Njoo upokee Yesu. Akona haja sana na moyo wako. Amen. Wale ambao wanaelewa mambo ya wokovu, ningependa tu muangalie hapa mbele, mweke mikono yenu vizuri, mpigie Yesu makofi mazuri. Ameleta wamama, ameleta wazee, ameleta vijana katika ufalme, na nikwenda kumuhoera, nitawaombea
ya kwamba kile mnasumbuana nacho kifike mwisho. Kile ambacho kimekwaza moyo wako ukisahau, na safari ya wokovu ikufae. Mwanake uria ainire umuthi ni gatware mono no ni mundu endete Ngai ucio mwendete aromuturia, aromwika wega. And especially nyinyi vijana ambao mmekubali kuja kwa Yesu, nataka kuwaombea na mtarudia maneno haya nyuma yangu ili muanze kupokea ombi la toba. Sema: Bwana Yesu, naja kwako. Naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Na kuanzia leo. Na kuanzia leo. Nimeachana na dhambi. Nimeachana na dhambi. Nimeachana na makosa. Nimeachana na makosa. Ili Yesu. Ili Yesu. Nikutumikie. Nikutumikie. Siku zote. Siku zote za maisha yangu. Za maisha yangu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nimekata kauli. Nimekata kauli. La kukufuata. La kukufuata. Kujua neno lako. Kujua neno lako. Na maisha ya utakatifu. Na maisha utakatifu. Yesu. Yesu. Okoa moyo wangu. Okoa moyo wangu. Nisamehe. Nisamehe. Jina langu. Jina langu. Liondoke kwenye kifo. Liondoke kwenye kifo. Na nipate uzima. Na nipate uzima. Nisaidie. Nisaidie. Niongoze. Niongoze. Na unishike mkono. Na unishike mkono. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Osha dhambi zangu. Osha dhambi zangu. Na uziondoe. Na uziondoe. Nami nitaishi kwa utakatifu. Nitaishi kwa utakatifu. Na kuanzia leo. Na kuanzia leo. Shida zote zinazonifuata. Shida zote zinazonifuata. Katika maisha. Katika maisha. Uniondolee. Uniondolee. Niishi maisha mazuri. Niishi maisha mazuri. Saidia mikono yangu. Saidia mikono yangu. Saidia miguu yangu. Saidia miguu yangu. Saidia mawazo yangu. Saidia mawazo yangu. Niondolee umaskini. Niondolee umaskini. Katika maisha yangu. Katika maisha yangu. Na mimi nitafurahi. Na mimi nitafurahi. Na kuanzia leo. Na kuanzia leo. Kwa ulimi wangu. Kwa ulimi wangu. Nimekukiri Yesu Kristo. Nimekukiri Yesu Kristo. Kama Mwokozi. Kama Mwokozi. Wa maisha yangu. Wa maisha yangu. Nimeokoka. Nimeokoka. Na nimefurahi. Na nimefurahi. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakuletea watoto hawa wako ambao wamekubali kurudi katika njia za wokovu. Baba wa mbinguni, wasamehe. Baba wa mbinguni, waponye. Baba wa mbinguni, wasaidie. Njia zao zote ziandaliwe na wewe. Wapeleke katika ukuu wa maisha yao. May they see the fruitfulness of this world. Na mikono yao uisaidie. Wakifanya kazi wasaidie. Wanapotembea wasaidie. Na uwatumishe katika wema wako. Neno lako liwe taa na mwanga wa miguu yao. Nasi kama ushirika tumewapokea. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa mmeokoka. Salimia mwenzako, mwambie tumeokoka, tudumishe. Sasa ibada ikiisha, sitaki muende. Mutaketi hapa, nitataka kuonana na nyinyi. Sawa sawa? Nyinyi wote ambao mmeokoka mtaketi hapa. Wamama, kwa sababu mnabaki kidogo, mnajua ya kwamba tumepoteza yule shosho tulikuwa tunaita shosho wa Kasarani. Tumempoteza. Kwa hivyo wamama mtabaki pale kwa sababu mazishi ni Tuesday pale Lang'ata na ni mimi nitaenda kupumzisha. Shosho wa Kasarani wale hawamkumbuki, ni yule nilikuwa nasema ni bibi ya Ndungu. Mwenye ninaambiaga Ndungu enda kule ni bibi yako, na tuko na watoto wake wawili ambao tunasomesha secondary school. Kwa hivyo wamama mtabaki pale kidogo ili msemezane, na nyinyi mtabaki hapa. Lakini cha maana ni kwamba kuokoka na kukiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, hicho ndicho kitu ambacho ni cha maana. Na kuanzia leo msitende dhambi tena.
mpende maisha ya utakatifu. Vijana walio hapa, mimi naona tuko na vijana, viongozi wetu wa vijana hapo hapa anaitwa Karanja. Huyo pia atakuja hapa aone vijana, sababu naona leo Mungu ameleta vijana wengi kanisani, ili ujumuike pamoja na vijana, ukae katika ushirika wa wale watu. Kama wewe ni mama hapa, huyu mama anaitwa Florence na yule anaitwa Mary, ni viongozi wa mama, watakuja pia, watakuona. Ingia katika ushirika. Hawa wazee mnaona hapa nyuma, hawa kianziwa na Mr. Charles, kuna George hapa, tuko na Zakari hapa, hawa wote ni viongozi wa wazee. Jiunge na ushirika, kwa sababu hili kanisa letu ni kubwa na sisi watu tunajuania kwa ushirika. Bwana Yesu atukuzwe. Watu tunajuania kwa ushirika. Hata wale watu wanafinyika kidogo, huwa tunawajulia kwa ushirika. Kwa hivyo ujiunge na ushirika. Kwa hivyo ibada ikiisha, msitoke nje, mtaketi hapa. Kwa hivyo mumeokoka, na kuanzia leo msitende dhambi tena. Wale wanarudi hivi, pale kuna mafuta hapa, kuna mengine, nenda uguze mafuta, jipa na uambie Mungu, mafuta haya yaniongelele katika maisha yako. Tutaonana baada ya ibada. Wapigieni makofi mazuri wanapoenda kuketi. Baba heka indarenge na odue aduga ndirete anenoka alebe ohonokie. Baba heka indarenge. Amen. Tusimame kwa miguu zetu ili tuchukue baraka. Amen. Imekuwa Sunday ya baraka. Amen. Ambia huyo mwingine ni warathimo umuthi. Mwire ni warathimo umuthi. Mwire kuma umuthi. Warota ukire ukahoyagira undu ucio. Bwana Yesu atukuzwe. Whatever is to be cancelled, you cancel it. Whatever is to be thankful about, you be thankful. Katika jina la Yesu Kristo. Ne mugotuhe ngeithi. Ni Troy Magara. Ne mugotuhoera rugendo rwega. Ne mukunyitira kanitha kinya njoke. Ne muguthi na mbere na kwendana. Ne muguthi na mbere na kuiguana giratha. Haya, taumira tha ici ni ukuiguira ucio murigaini etha. Uramutwara ku? Anu marutanire ki? Mundu ucio murigaini mwire ndiri goro. Mwire ndikoragwo na goro. Bwana Yesu atukuzwe. Mwire ndikoragwo na goro uria. Magana matatu githi ndurite no nginya ukaremwo no guthie. Kana ukimurore mwire tondu ni gugubuata utarenda gubuata ri ndukinjikirie. Ni mwire tiga guconoka. Guconoka kuu gwaku ni gukugiragia urie wega. Kuri na andu mena bata na gukune. Bwana Yesu atukuzwe. Guku ni kwagirite riu. Tareke nyone aikorwo urari gukugubanga ite ira atumia na mabanga ite. Aikorwo urari gukugubanga ite. Mutumia wothe ubanga ite uka kai ha. Mundu wothe urari gukuna arabanga ite. Ari wothe mabanga ite. Kai. Wothe urari gukubanga ite. Ukai ha. Ucio ni wira umwe wa bata muno nyumba-ini ya Ngai. And that is ministry. Rode uka gukubanga ite. Mundu wothe uka gukubanga ite. Mundu wothe uka guku na agabanga ite. Andu aya ni andu abata muno. Na nio matumaga kanitha uyu witu ugaikara wi muthaka. Mo ndimakora guku na kamukanda. Ndimakora guku na kamukanda uguo. Magithima mwico kinya mwico nigetha we wikare wega no we wakinya guku kiu kirathimitwo na mukanda aba ukambia we
atwaya hari Mr. Charles auga ne komurutira form umuthi. Mr. Charles auga no komurutira Saturday Ashas mathire kwejipamba umuthi ru ni inyui na ni tondu ni ngenaga ona iga ndirokire na we ndona ngai njira ni ndirakuonire kana nduthi ona tigirire ndokite na nduthi guku na ni ru tondu ni ngakena ni Mr. Charles kumuririkana na ni kiria aramuhe ni kumuongerera 10,000 kumuongerera 10,000 muthie handu mwijibambe na mutikageria kuikirirwo ni mundu ungi tondu ni muyaine muthie mwivika muikare handu ugo siku ni uguthi hara he Mr. Charles akunengere na ni thimu-ini yaku ni gukuongerera 10,000 andu aya mathi handu menji na wai moko muge andu aria ni marathimo uga ni marutaga wira mwega marorathimo thii muikare thi ngai witu amurathime ni wira mwega murutaga ni merutanagiria muno wanakuanga hapa on time magabanga ite wega magacoka makainuka arabu we ugoka ugabangura uri urenda ugithiururuka Jericho na rwimbo rwa God. Amen. Nikitoka UK takuja youth takuja kuwatolea form. Hivyo nyinyi nikirudi takuja kuwatolea form. Amen. Wamama mtabaki pale ili mpange hayo mambo, kwa sababu shosho alituacha na lazima tufanyie kazi mzuri on Tuesday pale Lang'ata, na mimi ndio nitaenda kupumzisha. Yeni Mr. Charles ametumia shiku 10,000. Yeni anide mongerere 10 na mongerera 10 ithe ndo semate ino kora mboro no maino kama na 2 yeni atwega mundu akigwa ke ejibambe ruko kina form muti uredi muge githeri gitu ni muroka. Tunawaomba mtuombee safari njema. Our patron Chris aroboka rucio nigetha thii aharirie ing'aratua ya kwamukira Gathungu. Kwa hivyo tukiwa kule tukiona kitu mzuri na tuona inakukaa tutakuletea. Tapiko gutire ideba ya kuroro toletekania no rozo hakuna kilemba kule, na kama iko ni cheusi utavaa ndugu ta wale riu mugituhoere mutuige mahoaine ni matweke ithi tukageithia ashirika othe a JCM cia UK, ni matweke ithi cia Germany, ni matweke ithi cia France, matweke ithi cia Italy, ni matweke ithi cia Scotland. Na inyuĩ mutikona thayo na mutikariranie guthaka no muthake hamwe no mutigeke atia mutikariranie no start igiri yoke haha uthina mbere na gutatha nawe oe grace iyo nawe gutware na ucoke ningi utukore o haha thini wa rĩtwa rĩa Yesu. Tungependa kushukuru Chris kwa ule muda umekuwa pamoja na sisi, with your family ambao wameondoka juzi, umekuwa na sisi na tunashukuru Mungu. Na mimi najua nikikuja pia tafurahia vile wewe umefurahia kukaa hapa. Muthuri ndimuceretie guko ndabowekete ndimuceretie tugathie kinya Nyeri kanitha na kula kungi ndabowekete maigwa ciku muthake na wairuko no mutikarĩranie maigwa Nyambura muthake na mwaki hau na ndikana kore mũrĩranĩtie maigwa Kĩsra mwĩna kĩte hau mutigacine Kamau ndikana kore mũcinĩte mwana. Na mimi najua kanisa liko imara kwa sababu nyinyi ndio JCM na mtatunza kanisa lenu. Amen. Riu nani kagicerie mutumia oyo nona kuhikio na mundu ina destiny kuhikira mundu ina destiny riu ni agwikira ndege. Oh my God. Unaona go TV ni people watch on television.
Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ be with us now and forevermore. Irosho kimuriga nyebe onyitaga bauga na gikuyu. Mwire naguo wega. Nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ciana cia Ngai mwene hinya wothe aromũgĩa mbere. Ngai ũcio mwene thayũ wothe na gĩtĩo gĩothe arogũtĩithia. Ngai ũcio mwene riri wothe ũrĩa ũgucagĩrĩria andũ indo na maũndũ arokũhumba riri ũcio. Ngai ũcio arogiria iroto iria ciũkaga kũharagania mũtũrĩre waku. Arogiria maroho marĩa macũthagĩrĩria nĩgetha mone ũkĩng'aũka. Ngai ũcio arogũkũmĩra thũ na gũkirĩria mĩgambo yothe yaragia ũhoro wa gũthira gwaku. Arokwambararia na gũteithie maũndũ-inĩ marĩa wĩkaga. Ngai ũcio mũtugi na mũtana na ũtugi wake nĩ mũnene ma. Arogũtuga ũkĩambĩrĩria kiumia mũthenya wa rũciũ wambĩrĩria kiumia ũrĩ na thayũ. Nona watu gũkĩrĩkia thikũ mũgwanja igĩthira ũgakĩrĩkia o ũrĩ na thayũ. Woimagara nĩ ũrĩonaga. Wahingũra nduka ciaku nĩ ũrĩendagia. Kĩrĩa wendagia nĩ kĩrĩtĩkagĩrwo ona gĩkona andũ a gũkĩgũra. Ngai arotũma moko maku mathereme. Wathiĩ kũrĩma Ngai nĩ akũheage magetha. Ona rĩrĩa thĩ ĩgacinwo nĩ tĩri Ngai we agakũhe ime rĩa matu-inĩ nĩgetha ndũkanage magetha. Ngai ndakanakũime gĩa kũrĩa. Ngai ndakanakũime mĩcara ya andũ arĩa mũteithanagia nao wĩra. Ngai ũcio arotũra akũnyitĩrĩire. Arogiria maũndũ marĩa mahotomagia mũtũrĩre wa mũndũ ta ndwari ona gĩkuũ. Ngai ũcio arogũtũria muoyo. Na tondũ etagwo mũrori wa Isiraeli arokũroraga. Na tondũ ekĩragwo mũikaria wa andũ ake arogũikaria. Arorũngĩrĩria nginyo ciaku na makĩria makinya maku amamenyerere. Arokũmũrĩkĩra tawa waku ũrotuĩka tawa wake ũrotuĩka kiugo gĩake kĩrotuĩka tawa wa makinya maku. Arokũgĩa mbere akume thutha mwena na mwena. Jehova arokũrigicĩria. Ciana irio ciarĩte itikana kũhumbe gĩconoko. Ngai ũcio arotũra akũnyitĩrĩire. Na torĩa ngano ĩkagethwo nĩ gũkũra Ngai ũcio nĩ egũtũgũtũria nginya ũgakũra. Ngai ũcio nĩ arĩgũteithagia. Arogũtongoria ũtukũ na mũthenya. Na arogiria kĩmũrĩ gĩaku gĩtikanahorere nduma-inĩ. Thũ ciaku igĩkarahũka akarahũka na ũhoti wake nĩgetha akũrũĩrĩre. Agekĩra njĩra ciao tenderũ o ngo yake na itimũ nĩgetha agariũrane na arĩa magariũranaga nawe. Jehova arogũteithia. Jehova arogũtũria. Jehova arokũmenyerera. Arokũnengereria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha. Nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmenya Jesu Kristo mũriũ wake ona kũmũtĩĩa. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrothiĩ gĩikare na gĩtũranie hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Nĩ kũrĩ na kwatana kũrĩa kumanaga na kumbũra kaingĩ atĩ wĩ mũtoria maũndũ